Эфирге сонунара көрөгөт үтөкенен. Сахасыргер медицинский салгыны оңорон саалыктыра республикага 10 саңа кислород станциясына кылалар. Манна ковид табыт жоңгонан бее салгынын оңоруктура. Эрде сахасыре салгыны атын региондардан агалара ол күн саас олус табыга асууга. Бирген саңа тёрдун тонала контейнердер медицина национальный кинигер республикадагы клиническая балыгага экстренный көмөк кинигер ону теңе мирнейдеги кийин балыгага туруктура. Çolan ikis nümerde Respublika Dağbalıhı'a iki konteyner bar bolla, mantan salgını balatalarga onna reanimasiya salatgar. Bahatçı terdektire. Amay tohalaq kemine kalle diyek bilin bağırav. Toğ yetirgen bihi bu bilingen jitke kislorodan tuttalı orabıd. Bu kislorod putun bihige Kabarovskay kray, Kemerovskay oblastartan ağalalar, masınalar. Onu da eridek oğuz, doğu getirgen birgi sol bu katlar ağınlarda köyün sahası birgi bu kislorodatlarından kolora bilirin elbek payı patremnes, kislorodka patremnes bir kıyan tibek kurtalar da edip. Onun gara katlar da kendilerine o kelle diyebit, o da bu stansiyalı bir tane daha erin evit, birgi kabiligen o masinalardan, jitke kislorodatlarından tutulga hoğuk bevit stansiyalı bir tane oğuk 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 ген ханы бит. Жокускай тагыр 7 километр хумнах набыр сул участогун хөрөмүнүлөр. Үлени болжогон иннине туттарар булан актар. Куттала сууну каштып ала гаян суула ден националдык проект итинен барар үлө билеген көстөр буяр. Бидрачтар табыгастах кеби баттага коммуникация нолардан береллер суул 4 балагалак болууга 12 автобус токтур сиран голууга анын теңе лампалар колбоктура бордюр тутуктура. Сахасыре бебит жомбутун каанда бирок паппыт диен бүтүн Россияга акция катысты. Ону республикага бою бойунча жылыр кыттылактыра оны бетирендер көгөлөтлөр. Бу акция Луганск жана Донецк областтарга боло турар баяндай операция кыттар бир дойдулактыр бут сыналарын күйүрдер уна президент Владимир Путин баарытын үйүр иш коондо болла. Jakutskay ulusalarından bu sarsırda bulaktağ masinaları su buydular. Teknikalar beyağın eter tıstara Irak'a diyeri duvar ayıddı. Araz boy boy jayılar kıtılahtıra manlık terinen Prezident Vladimir Putin Buharit'ın öyübüt diyen bige sanalahtır. Arğa doydular timir bığıtardan kaya küye satırların omuk omuk kapakçılahar bığıların vesketellerin aksar battırın ettiler. Bu Asput Olimpiyadalığı gıdağını bihige Norop butun, vanna duydu butun, hayda kurduk. Nam tata satırların gören turabıcı. Olihin kolubra onluk soğuk buluk tağcın turan mıd behege bu mustam mıd bebet. Bıstak selilege hıcı bud olatlar. Bu söbeles mepidin köndüren mıd muhundu bıcı kayıp. Акцияга бойбой кирси уотун уутун ортотунан аспыт кыхан токтурун уу характерынан көрбүт болаттар. Көктөктүк мустубуттар. Киндер багы саналары бир үрдү бүтүгөр күн ута чагылыйдын кыя каллан чемилийдин ил эе олоктонун диен. Армия барам барамыт би ме гаражит точка первая чеченская компания тү Ахмед эме бевдо будун толор бупут как солдат российской армии присягу давал. Onun bir bir kişi tam persiyaganın kutamakka, beden çehen tühen bir bakka, beden doydutun kümüş kıyakta. Altı var. Terehin bebi camutun kahan da kanna da bırak papıt diyen atanan bütün doydu ürdünen barar. Bükünlerge Arlov, Tver, Vologda, Leningrad, Irkutskay uabalastarın oluq tohtura ile havanılan ıttılar. Canlı bugün Sakasire emiye bir somoğunan kıttıstı. Екатерина Остова, Дмитрий Тымыров, Павел Пахомов, Жокускай. 2019 жылдан Юрбалуу угарылыктагы бэ продукциядан огорон тахары тетимин ылан күн бүгүн үрдүк өрдүрлөктүк үрөлү турар. Сибехе бэе аха нелинияга дөбөңнүк атыга таксар болла. Юрбалуу угар бэ продукциянын оруга эт бир робот категорийки бойнойсу 19 пун үлөлүр. Манна сүрүнүр сыяктарынан чаппанда кооператив онна маалкай газ ылгы собот угар сыярылыбыт Матвеев кооператив болалар. Эт буланын быйыл болгону биги 15 тонна нахкена, онда 10 тонна Hukuk kendinden gen basta kutak ıllı. İminna ekke gen zakatı vitelne eme kooperatif türü ile yaktıra. Tüyötkihini berem nehi de bu dolar kıttanır ılıhtahtır. Onu etit
etilli bir tonnaları üldestiyak tahtar. Ulu sürdünen ürün aska bulan bılırıngı kördürünnen 19% olbud. Bu yılgıga üstünün çahette 104 ağız tonna üyt oğuran taharıga sorduk durar. Uopsayı kolbağına 19 terliyle onu kristianskaya xayıştı olar, manisirge keteğiyalar üyt tuttarallar. Ürün ilgeni deletlerge bir bastın kördürülah kündete teğe Vlada kooperatif bolar. Bu yılgıttan içi SPK Vlada oryon kömötünden birgi avtoklap ılan tuğuranlar. Kosteli ve onay altay dağı üyttene. Provağa taharan jön qamaqata qıllar bolla. Eke 2 litrlik upakovkadan taharan. Olohtoq produksiyany qamaqatyk batararga nür boluğu kerek. 2-nji sürbe 1 sıllaq qabalagan ıygar dary nür buymağan arılan hülelir. Ulus olohtoqtor manne kelensi behe produksiyandan xotoqa hanıqtırın sep. Bılırıngıttan ınaqatin tutuunu 5 mehekke tahar bittar. Onun tuttara çıksana elbevitten edeller. İyiminne tuttar bitkanalarttan bu qamaqatyk bebit produksiya bit bebit Nurbabut tekine Respublika tekine bardın gemi. Hamı yed bebe teçe bu 11 gün, 5 gün, 11 gün uğran turan mıt bu atı gayn hilenye atıhar mıt. Bilgin doydurduğunun sığın ürdüğü tur erkemigar. Manlık tustak mağınlarga bebe orduksiyatın batarı septe oktu oluqtunun nehilenye sibihe yağınan toları haçılan olurur. Günneyen tonu var Mansavinov Eduard Vasilyev, Saha Televidiniyete, Nurba. Namuluğu nehilekterger ağa tüm tümsüylere terillen her canı tümetardan ağa rolun ürdeter bulan nahtır. Sıl aralığının yürülüğü tereğiniger Respublika tağı ağa tüm sütün Salaya Çıta Ayqal Gabışıv Jukuskaytan bıha kol bulan ağırdiladı. Bugün nehilek oluğur köxte oktu kıttar ağaları çestetler, jekergen tutulun ürdeter onna beğor götür köxtürün ihin. Nam nehilekin oluğ toktoru Igor Kalmagorov Bıdı, Mikhail Bayışıv, Baydam Marjaola Marka, Afanasi Alekseyev, Lenske nehilek bağlıgıttan Mahtal Suruk tuttular. Bir respublika bu ildir kana sehne gibi. Yine halim ildir bir tabi respublika bu tıkar. Onu kayamız bir uçuyor tamat. Yine ağa bir gelir bir der demit. Ağa halim ildir diyor. Bu ağa halim ildir ama mat araştıra hender bilem niye diyor. Bilgin bir ağa orolun taharar araş kürekter bağlar. Kolora spartivne dovolun, bitterinalar dovolunlar. Onlardan hamay bir uruku öbügeler bit on yılların sürgütü. Mayağa Matri Rossiya den obsastvanı tümsü onna hüveriten oğrun taharar kinirhettere kündü iyeber den sergeğ terehine ıttılar. Terehine iye kığınan kıtındılar, kendiler satabıllağ, dalbar kututlar, terebit master klastırgar sırıttılar. Onu denge ünkü studiyatın uyuyla açılara, ünkülerinen onna flashpop kamsanılarından sergeğ sattılar. Biriden etteğe Oluustağın Sosyalne Politika Upravleniyeti Opsistıvanay Tümsüleri öyen, anal kosoğurun birin ederiyeler tümselleriger barı uslubiyeni oluqta bud. Tümsü bütüger otuttan taqaç ileyine aqbet. Bu yıl bihe bulamıd gen, saha seriger iye sılınan sibastan, onna menge qanoska, bige turktaq diye kergen sılınan sibastan terehenler bütün sağlan arabit. Bihigi Matri Rossiya tümsü aras aksiyalarga bardigar kıttan ihebit. Upravlenie sosyalne politiki bihiqa Qospir bitə, onu abşesində tərəhənlər barı manna bar bit, ıqa sitimini axtik birgə öləliyə bit. Jukusaga durudelar qatçaqta qoğdur rehabilitasiyalar kinge iye örü miçärdi sırıttin atta kelen her keren ardır günlerin körse onna iye sılgırına mı tereyin bolla. Manna ulustartan iyeler oğuldurun ilce kelen araz qayısqalaq kömönü psikolog, mammolog sübetin ılılar, master klastra astılar, etene gimnastika ağıtınılar. Rehabilitasiyalar kin 2-nji onağı sılgarılı bıda manna sılaqsın 2-nji kedege oğu kelen durubetun tupsarınır. Gün bugün Respublika 6-nji tan taqsa durubeti qatçaqta qoğu bar, oğuları Türk Pütleri Sosyalik Ömüskel Teliltelere Tustak İngi Ağılalılar. Bilgi oğuları sana Türk Tarit'ten onağı sastırı verdiğiri. İmbelit oğuları onu saydıları gər kaçıqtağ oğuları rehabilitasiya alabıd. Kendiler Türk Pütlerin kıtta gələlilər. Toğı dağını kanlıq dağını Türk Pütler bu durubiyete mütte oğunu Türk Tüm genetletten bələmlenmət. Olin sürdə xalbək bu prosi özgür. Onu terapilerin katıhacınlar mıdır? Kaydak kapsiterge, kapsiterge, kaydak üreterge, belirle tengemi verenler. Allah oyun tahakkütleri tanga sılcı bir tangaçların tatlı cüleyin istenilenlere sörgüten bulatın oyun skayatının literatürüne yitmelge turordular. Bu üleni Bartın Norwood Master'a Respublika Kulturatın tuyguna Isabella Elyakova sürünledi.
Кине аянеттар тулу кете таңдан сылжыбыттарын билен көрөн үгүз литератураны үйөрөтөн отчотогу таңган сабы сөргүттү. Уран тарбакта мастер билидин сатабылын жоңго сергега таргатан билген кенес кийинен үгүз жактар эстендер. Бу быстапкага сарый тербестери умнулла быгыты бытарас каттык таңастыры сыла сыбнага сахыл тыга бөрө кубак сурганнары эр ки сондурун көрө кызып. Уран тарбакта актар быстапкалара колун тутар сүрбө күнүгердери көрдүрүүгө турууга. Onlar kovak birge oraya gör. Kovak birge toga bu buru tüytüger diye adren manalak kahıl sahıl bat tahın katarı killerin tekellere gendiler bu ayalganı katarı sebehe ayalga küsleri gör sügürüyü olortan gördühü attığı tohtarı eti büs bütünü de sahak ehitin mentaliyetin kini öyün sanatın bütünü bu tuğun tutula hep de inniki olurur olağın innin inniki Varan her olurun kaydak salgırgır, hayırgır olunma bütünü de tohulanmad bu öle bolar. Naukağa, kulturağa, onna sport katalana hoğulur kördür Saha Respublikatin ekspediciyata bugünlerge hölön uluğugar hölelede. Bağlay Paselskay, Kepsir. Respublika talanna olur götürülür regionalne kinin 14 kehlen bölüğü bayılgı sığlı horuğa Xosuar Kijeske uluslarga tohulanır. Nauka, kultura ve spor kayısalarından keng öğretiyle bayılgı hılga ölen uluğuttan sağlandı. Romanlık kalbettere ne her şey elbek o bütün talanga etuqa interes tardallar. Olar bu dörüne spor şkola verine varıqtıra. Sportivne skolu itilleşilere mini futbolga, boksağa, astol tenihiger, oğunun ıtığı Xotogum Nogubari körünlerigar Dalne Vostokka, Rusiya tiye setihiled dağıtlar. Tavarışçı hayır gariğin ötün. Olur kep seteller önlük bende hayim pastı önlük. Ondan bir yıkarı da pınavışı kepsi pet eti oturun kovmaydı kanya çöç. Zey eto o kentin üyene kapın. Öleğenler katılı uluslarga Respublika kurahtiyeleri ger indiki köyünge hılcallar sportivne yoluğundan bellediler. Uluğuz cahaltata spor saydığı tıgar Uluhan Balkamtonu uğrar. Вообще это замечательное событие. Проект просто великолепный. Будут делать все для того, чтобы у нас и искусство, и по образованию, и по спорту, и дети были охвачены, попали в хорошие, надежные руки. Поэтому считаю, что мы должны всецело поддерживать такие проекты. Бастыңнар республика сүймердененнер региональны кейінгі олимпийскі соппы қосқоланырғар Anal tümsüğünü belemneneğine ahı aktara. Bağlay Pasielskay, Saha Televideniyete, Ölön, Jakuskay. Sonumu dedinlik, efirge görsüyor kaderi.